It's dead dog. Come for this, John Crow. Come off of this fly blow. Come off of this, man. Yuh come like a John Crow. Come up, dead dog, dead meat. Come like a dead John Crow. Hello. Hello. Oh my God. Hello, my friend. Mi deh yah. I'm fine. Yeah, yeah. What yuh seh? How are you? Fine. Yes, I'm good. You, listen. You wait, wait. Guys, double tap, please, guys, double tap. Guys, tap, tap, guys, double. Please, guys, double tap, guys, double tap. Weh yuh a show mi? What's your name, Tina? Eh? Tina, Tina, yeah. Tina. Sheena, who name Sheena? Yes, you for famous, you for end. Sheena, who name Sheena? Yes, you for famous, you for end. Seh mi famous? Yes, you are you friendship. Yeah. I follow me back. I follow me back. Which? Thank you so much. Thank you. Which country you from? Why you country name Pakistan? Pakistan? Yes, Pakistan. And mi seh mi famous inna Pakistan? Ah, yeah, Muslim, Muslim. Guys, three flower, guys, two rose, guys, two rose, guys, two rose, come on, two rose. Thank you. Guys, two flower. Guys, two rose, guys, two rose, come on, two flower. Yeah, man, I seh mi famous inna Pakistan. Man, show mi picture, man, show yuh. Yeah, we are Pakistan. Guys, thank you, guys, thank you. Two flower, guys, two flower, come on, guys, two flower. One flower, guys, one flower, one flower. Please, guys, one flower, come on, one flower. Guys, one flower, guys, one flower, come on. When mi a come, when mi a come, when mi a come, mi a cross, mi a buy a patty and mi part, man. One of the security come run out. Guys, come on, everybody, guys, come on, guys, come on, let's go, guys, come on. And put him up. Tap up the screen, guys. Send mi some donut now. And the girl name Kam Kam, she gi mi a salt in one day, yuh know. Which Kam Kam? Cuz. Cuz baby mother. Yuh know Cuz? Let's go, guys, let's go, guys, let's go, guys, let's go, guys, come on. Now yuh hear where Cuz come from? Yeah. What your mother name? Kam Kam. How she stay? A big woman, but she bleach. She bleach out her skin. She nuh a young girl, a big woman now. And yuh know when a woman breed late? You my girlfriend? She live a foreign. She live a foreign. Okay. Thank you, Lily Grabber. Thank you, Lily Grabber. Thank you. Listen, him tell him, I feel like a dem tell him, he say, Get food up there. Where there? Where there? All right. Hello. Tell me, pass the bucket. 135. 700.